Ini produk terbaru dari kita yaitu Humidifier atau Aroma Diffuser ukuran 300 ml. Nah, sudah dilengkapi sensor kalau airnya kering atau waterless. Ini cottonnya udah bagus, modelnya juga bagus. Ini udah mampung 300 ml, jadi cukup 4 jam tanpa berhenti. Nah, ini gratisnya minyak aromaterapi ukuran 10 ml, Capino, cotton, USB, dan buku manualnya isinya. Oke, kita coba barangnya sekarang ya. Kualitas seperti apa? Yuk, mari kita coba nih tes. Oh, lampunya cukup bagus, semburannya juga kencang. Wah, mantap dah pokoknya semburannya tuh. Bisa dilihat. Oke banget semburannya, mantap. Ini kalau gelap, seperti itu. Kalau malam kelihatannya, keren kan? Oke, mantap. Oke, itu semoga kalau kalian tertarik, silahkan order di kami.